Governu Japaun liuhusi Embaixada Japaun iha Timor-Leste asina kontratu ba projetu komunitáriu seguransa umana ne'ebé sei implementa iha postu administrativu haat. Atividade asina kontratu projetu ne'e realiza entre Embaixada Japaun ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, MSSI, iha tersa-feira, loron 7 fulan Marsu tinan 2023, iha edifísiu Embaixada Japaun, iha Praia dos Coqueiros, Dili. Postu administrativu haat ne'ebé sei implementa projetu refere maka hanesan Likisá Vila, Soibada, munisípiu Manatuto, Laleia, inklui Railaco, munisípiu Ermera. Organizasaun lokál haat ne'ebé ita atu asina kontratu projetu ba oin loron nian, mak sei hadi'a asesu edukasaun ba ema ne'ebé ho defisiénsia matan no kria ambiente edukasaun ne'ebé di'ak ba labarik sira. Ba promosaun seguransa umana nian, organizasaun lokál sira nu'udar parseiru importante tebes. No ha'u fiar katak sira sei ajuda povu iha komunidade ida-idak atu dezenvolve sira-nia potensiál umanu no hala'o moris ne'ebé seguru no protejidu liu iha futuru liuhusi projetu sira refere. Enkuantu projetu konstrusaun sentru formasaun ba ema ho defisiénsia matan ne'e iha munisípiu Likisá sei implementa husi Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, AHDMTL. Nune'e mós projetu konstrusaun edifísiu Eskola EBC Nossa Senhora Aitara iha suku Manlala, postu administrativu Soibada, munisípiu Manatuto, sei implementa husi Fundasaun Leo Balu. Ohin loron ita simu tan apoiu ba konstrusaun no reabilitasaun ba eskola hamutuk tolu no sentru formasaun ida. Hanesan EBC Nossa Senhora Aitara iha suku Manlala, Soibada, munisípiu Manatuto, ensinu pré-eskolár Hatulaun Laleia, no EBF Railaco Kraik. Ha'u mós kontente tanba aleinde konstrusaun eskola, ita mós simu apoiu fundu ba konstrusaun sentru formasaun ba ita-nia maluk sira ho defisiénsia matan iha munisípiu Likisá. Entretantu, marka prezensa iha serimónia asina kontratu ne'e maka Ministru Armindo Maia, Vise-Ministra Signi Verdial, inklui benefisiáriu sira husi projetu haat ne'e. Reportajen Cesário de Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.